Kedam tang pai ni pe thongkep arni langlok so rong RAM school long luthan bang mahesor kalita pan pang thekle thi atum pen nep in hu ponde pen aphi sami lang so la pen dokmoka police raigam sakhi atum pen pin khat rong pia rong ara atum phant police station along ha an hangsi karju peter tok asai deng ponlo la pen lapunat la baso rong RAM school long luthan rapet karbilang wits teacher mate luthan bang neto bia phanta police atum nepon cheksi areng hu paso ponlo lanchot kalilang lapunat Luhan bang kanet tok bi achor sangpi morerong pipi aphanta police station along an hangsi an areng ahu paso sangpi more tok bi pi system alangli sai jokje pen difu medical college along ans senenge chelang pangchinang set anpin lo la so puthak chithi pha encourage circuit arni APSLC atum pen Dipuru Samson Singh ti Milbury athene loka chesong asai deng pon APSLC atum pen ki hang pon ateng ki OC Nilomuli malatkar alangli aot ASI ke claim lapen alangli la puson aron karkan apot alangli phan arpu mare police pen si alangli phan asakui pon vek nang po lan chot kalilang la puson abang phu phan ke sodak pen kang sai pivek nang ji pusi APSLC atum pen khang dak pen ke hang pon Cái thèn thì tung rồi kề, Mariam rong cái kia pan, police tung cái thèn càng này tung rồi kề, em pray quality, em pray quality, APSLC pai nào mà, tribal unity long live, tribal unity long live, jai Qatar long live, jai Qatar long live, APSLC long live, Bongo Sena go back. RSS go back. APSLC hayat luma. APSLC hayat luma. Hem prag quality. Hem prag quality. No to namaste. No to namaste. No to namaste. Arleng lam men maring. Neli kacinia tengke ahok lo karbiato mansi mon e la penhala storita a golpota ci selam lo malakarabang ye hala sorni Moriam rong pipi to mahemsi breakfast ke choda la ke totally false like a hokali veklo like a pacho bay veklo la so story ka selam ke la ke bongo senato makam Atheman neli kachini ke malakarta bongo sena munit lake la hello osita kali lake bongo sena munit ba osilo hai seda bongo sena munit lake Atheman ni tum chini police atumung bongta bongo sena munit do lake claim dam ke haladak karbia tumphan pe prat phun po haladak bongo sena tum do dam po hadak business ke claim dam yi thiga kapati dam yi po phat lang lok so long Aprangda hadak hiti patilo te karbia tumansi dukan do chot titi la potsi la puson ko plan plera bongo senatum marwari atum hadak business akam ke claim dam long ya phansi la tum claim la tum ga kama thake haladak police outpost people ange police outpost ki bi loge haladak bongo senatum dodun po dukan in pudun po kadi la pen hadak kardom hem ta cheselam dun po halatum la puja al methang kardom hem cheselam dun po ang halatum a kardom amunitum ta hadak ingi dun prong po titi along tinta police outpost dolote la si la son si bidia phansi kang kitiklo la pen asam police ke la ke non ke occupation force pwedi Karbiang Long NC Hills kachi right tip di aphan a force jot anat lo laki a police army son Assam army son si la itum adet nang dokhol si kachi right tip di aphan a army jot ason si non ya chiplang mohesor kolita phan ke nitum ya kadiman nitum memorandum nom ta tok lo alang lipan immediately alang lipan long vek nei rivek nei long vek nei la pen la kiria long ni tum APHLC amunit atum un anke ni litum cerap don populis atum long posidi tum pudet sir la arang ke so Moriam ke so atum phan Moriam rong pipi la pen kanya tokbi la tum phan compensation pi nei medical treatment aphan athema police atum la tum phan medical treatment ANG
apan doktor long dam lo ha dok muka sita la dowai ta papichu long le det pu la ke kang amek pi ni ke meji apan dowai nang ludun lo gobor doktor atum amat polis tum papichu long le det athima la chulo te la polis tum a hok lo ke theng pu ang tek do kok gi pa phan amasi la tum papichu long le det sitan ni tum ang tek ni tum long et lo ni tum photo tuli et lo la ke jok di sia pan na pi et lo arni si atumi dik si ni tum di sia pan pi tikang et lo la ke Itu ada usi Malakar ni tum aning ke hang ke osi malakar phan ke Assam Police Act 2007 ating section 78 ating lapen article 21 Indian Constitution ating action enangji lapen alang lipat police akampen toy jui nangji pak pe claim long le dat nangji akam pa pe claim long le dat nangji toy jui nangji Sir, kita tanga por hurason. Take ne dum ke sini ke laka RSS no bongo senato makam lake pangkudong pu ke lake angela pangkudong da inut bahini non ta nep long lo lake nep anda bongo sena arlo so tu mai se bodi bongo senatum sai se la posi lake bongo senatum lo lake ilitum karbi la pen tribal atum bong ka pache chok ka paye theng ya phan de claim la pen karbi atum a ot heno pik pu ka pe klang ya phan la tum che jor waret pu ka pe klang ya phan se la tum ke claim la ke Rong PPA fan aron reven ke thenge chong tung roi kre rong PPA fan aron reven ke thenge chong tung roi kre release immediately to Kalita release immediately to Kalita itu amat betul lagi bro. Untuk amat lagi bro. Kau nalaga, aku lagi guna dia pasti. Aku lagi guna itu guna. Kau mah ada sih. Yang kota kalau itu Something ti Amir Birialong all party hills bus conference APHC pentak katesong aja mek kedeng nang ko kathe banggal la hello lang lokso kulalong athan bang polita sangbo phan bang nep check wala bang sokin nep check along kiri ka puru katarli po men pen dak ro arara phan nep lo la pen karju katarli po ben ben dak bangke kechok ke theng kang ton kang sila sona sai de bangke tum klem da kachene ka la sila solong bang jasse met pet daga bangke ning duk men nae bangala hello sang pi moriam ro pipi apana bangke kechok ke theng la po an la abandam thor thar ik sip sap non ke dak difu medical college along sinona bangke sila la pen alang li pen kachingki long la hutan an bangla hello la moriam ro pipi apana bangke semelang so apana usi bangke kipu bangke moriam ro pipi apana apiari lo lap leng tasik sap ngi kusi kipu la pen inut bahine pulis atum bangke ape kok tabung nang lo kusi anu la pen partame kita tang la opinil bukan bilang so akia nang utame so karbi so tum si ako ka bicho dedlo la pen ton thak thak la so kulita panda karbi so tum si ako bicho dedlo kusi lam pen kang sudun kusi han la sila puson kheng bong kapacar bo jia phan pulis atum ke claim bang kala ke ningduk ni melam no lake la si hala ke chok che bang futum adai ke do tum ke lake akhe avelo adharmo avelo la tum ke thang da velo tapi non pinian ni bangke la kumar ne phan nep cheka joini pendake karbi akhe phan sidaka eplang apa sidaka bangke nang ton puison si mandel la son sinang manwer la si ili tum la bangke chak wer ne abatai tinda itu ma khei si phan la son nang ton puji pu bangke tum chak wer ku elu la bangke la pen la bang so por hut nili karju kang tung bangke karbi yang lo tu mas council asi ma kai tu ram long hang ko nasi ke khok mati la karbi akhai ki sunglo tribal akhai ki sunglo pulutam ne kai keta abang ke ave heglong le kaita seta mela kunane eviction claim nai tharle nangi ame thang khai pan chenek nai kude kai keta apang sikar ja kupia leader la kupia cm la kupia tumnon ne da arang paning the thai do kete la si alang li prapjin pen dak non itu masong jirpan ka chenek la poan ke claim da report alang di prap jin pen so dak pen kang saji pana bang ke aprangar ja pusi ning khelo la penan parta me Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sharma non pen nini thama prang alang ni Assam Police
recruitment hala non akimi gelong abang foto man rara theng lam ke jai bala puhelo Assam police atum bang ke kidu ke laga tum ban ke jirpo jirpia teng selang tum bana bang ke service pinang po mate alang sai ke pinang po selang hin pening je pon setame alang li chief minister ni dek pen ni thong ki bang daga bang jirpo kali lo Assam police atum bang ke daga bang ke hutur somsi kidu ke laga rar bang ke chene lasila bang ke ning tu be nam BJP सरकार पेन बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ udam erlo pulotang de lake harveson la areng naicot cita arlo keng kicuet la sinon la BJP tumbang ka slogan ge me pik beti bachao beti parhao tang ho parivartan tang ho la pen sona son tupini dolang kala dhan wapas lao tang ho pini son dolang juge pik men ke joydun lek membe kita me lage joydun lek kena arlo bang kale ikisai selo nona bangta beti bachao beti parhao kalilo la sodi malang bangta beti bachao beti parhao poda ko ma tangka kapanong tangka ana bangke advertisement si patam lap lake Narendra Modi arjan foto ke tarje fansi lake tangka ke petam lap tv dong la haisi advertisement na pidon lap lo kita ke lake do ko athema dak ilitum theklong lo dak ilitum sokar biasa tumhan punarne ang tanah distrik long kacene ka holo dulu purtang te bangjok bangjok akai ta hala ko mara kai tum sikit te mahala akai panging ton bibe mati bibe makar bi akai ta son bibe seta dakar biang long arlo upine ko panake chokche kengkam deng lo purtang te labang kai ke dakar be kai pan ing ton sikit ke dandang hala obini la ke sa hotita me kar biasa tum delek te mali hada Asami satu mata tu, buruk kayak tu. Setame kanton kelong bangke, dak tunggu kelong bangke karbi sotu. Lasin nona pong setame la puson dak keke yang bangga pacar boji pan, non anak keklaim dia, nak keklaim bangke non cengel lo. Non ta kene komalo ne, non si di tangli pomlang. Ang theka belang setame daga bangke sukar bi sotum han ke non la jong lo putang de la ke aning arlo kacistik tang dokop aning arlo pen hadak pen kama tatang doko la tum si klem lipo la tum si klem po la tum si koinang po puke la so kama takati sik doko po doko nang koide hang thekna belang gete la si la bangke alang itu kati sik tang doko pen si la so nang ke koilu si nang ko